Son omnívoros, consumen insectos, néctar, frutas y bayas. En Australia, son considerados plagas en viñedos por perforar uvas. Emiten cantos suaves y balbuceantes. Algunas especies, como el anteojitos japonés, son valoradas como aves de jaula por su melodía. Sus nidos son pequeñas estructuras en forma de cuenco, hechas de hierba, musgo y telarañas, ubicadas en árboles o arbustos. Ponen 2 a 4 huevos azul pálido, sin manchas. La incubación es una de las más cortas entre las aves. El anteojitos del cabo incuba sus huevos en solo 10 días. Estudios genéticos sugieren que los zosterópidos podrían ser una subfamilia, Zosteropinae, dentro de los Timaliidae, debido a su relación con las Eugina.